Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Volongkom Aji along Johorlal Ingti alongle along aron re pen kedo Mithu Das atum aphan ketharli pon. Dera arlok atovar keheno parpik ajok pensi rat atum pen semi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso atovar nangselam pivek tha pusi kachiningri pon. Pini Jangmi niphai 11 arni adap porphai 10 ra minute 30 apor malom kep asatlang ketok angthek kepaklang pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Diphu Revenue Circle keparlo pon Langpher MAC constituency, Buklam Municipal Board keparlo pon angkang ward number 1, Rongchinglum Johorlal Ingti alongle along angtan pen kevang keche aso Mithun Das pu abang hem chikim thipsi labangso alongle kacheraidetji aphan bor-i ponlo. Labangso aphuthak semi Langpher Riso Aterang, United Karbi Club, USAKA lapen Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro atum pen semi chelangpet pensi kedamtang ningkan hini aphrang pensi labangso keche aso aphan tharle nangji pusi alanglitum pen nangchesonglo. Alanglitum kechesong labang ke ahokpet lapen aron ateng pen kechesong ajok pensi Jangmi niphai 11 arni ke Johorlal Ingti alongle along aron re pen kedo atum aphan semi ketharle asai semi deng ponlo. Karbi Anglong along angtan pen kevang kebi keche aso atum aron re pen Karbi atum alongle nangkacherai bor-i atum aphan abangke 1959 Mikir-ek Land Transferable aron ateng pen nangchesong bomji pu ta alanglitum pen pachini ponthu. Kardom, pini solangdo Karbi rat don atum aphan ta. Pini jasemet ningkan hini thangthak itum kachesong pon Langpher Riso Aterang, United Karbi Club lapen lapu USAKA, itum kadokave lapen KSA chelang rappet pen pini dak Langpher ahavar along keche kebi atum, emethang Karbi atum aphan longle kithi ajoine pini itum la aron atang pen chesong ponsi pini ahok lo ilitum Diphu ARO Circle Office atum case dopik lang. Lake nelitum kevangji arni ta Council kachari lapen 1959 laso Mikir-ek ahin pen longle transferable laso ek ahin pen nelitum chesong pon bomji. Lasi pini jasemet labangke kadokave asong atum anta kachini ponlo, alongtin ahavar ta lason athak kachesong pon pado ponlo pu itum ahavar pini keche kebi atum pen chepajok un longpo. Tangte labangso alongle non la eviction keklem laso ahemphu ke komatlo ne nangtum chingkon? Lake pinilo Johorlal Ingti, alangli ke center. Lasi ningkan ke-ong pen alangli laso alongle kenam et aphi, pini et aphi tame alang abang lasonsi dobom, midu ta pipe lapensi non ke ne longle pu alang abang chekrong. Lasi alang hala false pini sono po dan potro hala aphrang la Ingti asangho kenamdun amonit pini hala ke non chevo-elo, halaso amen pensi alang nephan dan nangpilo pu kachekrong pon. Laso keche aso abang. Lasi lahai ahormu ta verify lap aphi abangke nelitum abangke pilo lake fake si kelong ponlo. Tangte nangtum non la eviction klemdet pen aphi laso non la fake pu, non ason son lapu ahemphu kachekrong tap aphuthak nangtum kopilo akangsai pado-i ke? Nelitum ingsai pon bomlo, ako ritarlip ta ritarlip pon bomlo, lason a pini pon bomlo, long ta long pon bomlo, laso atengsi nelitum ako klem pon bomlo. Lapuson thakthak si langdam lap te Langpher ahavar along ke pen an keche kebi aso atum do lapen ajahak atum ke kevang mi atum ta do, lahai ke alongle amen ta ahemphu pu ta kave pen pen kachekrong atum ta do, lahai aphuthak ke nangtum pilo pupo ke? Laso aphuthak ta nelitum lasi jasemet la nelitum a-team pen ke lake ingtontelo. Kaike ta tarli pon bompo, ako methang a-Karbi atum kedukdet keboidet atum longle phelang ako pen chipidet ajoine non latum anta pajok pon thupo, ako nelitum ajahak a-case ke nelitum deng pon bomlo. Lasi la mo ephrang kevangji arni si ako nangpachini pon thu bompo. Laso along la ilitum Langpher a-MAC mate local EM pana cherapdun dolo la? Lake nelitum ke individual si, individual mane nelitum asong pen si do, lake nelitum nani political kachari pen to ho, lahai mane nangketoi pu aphan kali. Muthe methang a-Karbi atum an chepajok pon nangji pu kachematha pensi laso asai ke kedeng ponlo. Kevangji arni tangke, athe non nelitum klem pon bom, ritarli pon bom, ako evidence makat along pon bomlo, lapen ako process a process ik bomlo. West Karbi Anglong Hamren MAC constituency keparlo pon Dera arlok arat atum tovar keheno pen ajok pensi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tovar nangpivek tha pusi kachiningri pon. monit atum mate kedo kethak lapen ke rong rup along kachingthur asai klemponji pulotangte tovar abang ke mesen kenangsotlo. Labangso along langme pen chenglok avelo putangte rat atum ta kedo kedam aphan kesung dovekji. Lasonsi Hamren MAC constituency kepar apon Derai arlok pen Serlongchon adak kilometer 4 atovar abang ke keheno parpik ajoksi rat atum pen semi aningkan aningkan semi kesung chetongpon nangkoklo. Labangso ahap ra rat atum labang ke Derai arlok klimsomar atum toklang kacharliji school hem kedam kevang aphanta pen penang an ke kesung chetongpon nangkoklo. Lapu-an chot kalisi labangso ahap ra rat atum keso ke-un-e kecheponji aphan semi kesung dokoklo. Lasi labangso kesung pen nangpachokvek tha pusi labangso ahap ra rat atum semi local MC mate EM Mongol Sing Timung lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan choningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Jangmi niphai 11 arni Assam State Education Board atum pen kep asatlang angthek semi pangdak pontanglo. Adap porphai 10 ra minute 30 apor malom pen High School Leaving Certificate kep angdeng asatlang semi online pen pangdak pontanglo. Pining asatlang ke-undun angthek labang ke 63.98% anvet. Kedamtang aningkan ahut abang ke 75.7% an ke chipu-undunlo. Kadokave asatlang ketokdun 4,29,449 an do. Laso angbong pen ke-undun labang ke 2,70,471 anvet. Assam angkangpi along asatlang ke-undun aphai ke-ongnei district lo putangte Sibsagar henlo. Kadokave 85.55% an chipu-undunlo. Lapen labangso Sri Dubi district henlo, labang ke 47.73% anvetlo. Laso angbong pen Karbi Anglong sitame 66.80% ke chipu-undunlo. Lapen West Karbi Anglong abang ke 61.30% asatlang atum chipu-undunlo. Kedamtang 2024 asengkan ahut abang ke kep asatlang sitame Karbi Anglong district angkangpi along pen sitame 81.60% an ke longdunlo. Bonsitame penang 2024 asengkan ahut abang ke 66.80% anvetlo. Lapuson thakthaksi West Karbi Anglong pen sitame kedamtang 2024 asengkan ahut abang ke 78.20% ke longponlo. Bonsitame penang 2025 asengkan ahut abang ke West Karbi Anglong district sitame 61.13% ansi dochotlo. Laso ateng pen langdam pulote Team Karbi Anglong atum pen kabor-ipon Karbi Anglong along quality education kevanji aphan puke masapso paphiser asonsi thekpon longlo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.